er svona einmitt með að ég segja þetta alveg svona að hugsa það að ég var að pissa eitthvað út í nóttinni ég svona að það einhver skilaboð sem við sendum út í til náttúrunnar, til vitundarinnar þegar við pissum og kúkum og nuddum okkur og líka þegar við nuddum okkur upp eins og með hlébarann Það er bara að nutta þessu upp í stein til að nota fjölskyldunum sinni eða bara að veita af sér og líka með þetta lott og dæmi þarna Fór einhvern veginn að það fara örgulega margir að kaupa lott og þetta ég segja Það er bara svona til þess að Já, ég verið svona pyrrið á þessu eins og ég, eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég fýla, ég er að fýla það. I feel it. I feel it coming, but it's gonna take a little bit longer than I suspected. So, you better, you know, be patient and bite your tongue. Það er eitthvað svona... Sískinabörna eða eitthvað og það skiptir yngur máli þannig að ekki í dag það skiptir yngur máli skiptir aldrei með yngur máli Já, með okkar bara að fara heim núna og chilla og orða okkur bíómynd og ég alveg búir eitthvað að það ég nenni þess ekki og ég ekki komin með andri bíómynd Thank you.